Юьртара хила лаьара-кх. Эвла юккъе пхьоьгӀа йолчу юьртара. Илла-билла эладитанаш гулло аьлла ма дац цу пхьоьгӀане. Пхьакочера схьавеаначу Салмана а, пхьадухера хьалавеаначу Ахьдана а дӀаяхана зама хьехош, дечу дуьненан къамеле ладогӀа лаьара-кх. Юьртара хила лаьара-кх цхьанхьара эвлара, цхьанхьа мукъане а цӀаро ягош буьйда кибарчигех динчу кӀайчу цӀенна йина, юьйцина кехат йисначу уьйтӀахь цхьана бабас хьаьжкӀаш кхорзуш куьрка хьалха, сатосуш бешахь олхазарийн аьзнаш санна, лелха чуьппалгаш ден тӀаьш-тӀиш хезаш. Иштта сайн цхьаннах а йоцу ойланаш еш Ӏе. Юьртара хила лаьара-кх цхьана азман йоӀ ПетӀамат синкъерамехь юьртан хьешана лекхначу эшарех дуьйцуш хаза. Юьртара хила лаьара-кх цхьанхьа ГӀандуран Махьмуда шен пхьалгӀа сел тайна дечу аьчкан пхьоланах долчу хабаршка ладегӀа. Юьртара хила лаьара-кх бӀешерийн бодашкара даьлла гӀаларт санна, бохь боккхуш тиллинчу сурамкуйнца, бустамаш куц кхийлина гӀовтална тӀехула, цӀоьза санна йолу, шен ютӀа гӀодаюкъ къовлуш дихкинчу шаьлта доьхкарца урамно вогӀу 100 шо кхаьчний ца кхаьчний боху лекха ИбрахӀим га. Цуьнан хенара юьйта аьлла хета шена цхьа Докка цӀе йолу сту йоӀстагарийн духарца кечъелла, хелачу мехкашца хи йисте хӀуьттуш га, иза хьераелла бохучу хабарех ца ваша. Юьртара хила лаьара цкъа тӀаьххьара мукъане а пошта йоькъуш волу Махьамшарип вогӀу га. И юьрт ю, цига боьдуш некъ бу, цигахь хьо юхаваре хьежна Ӏаш хьан мерза бералла а ю аьлла. Шекъа доккхучу къоламца яздина кехатан цуьрг йохьуш вогӀу хир вац техьа и Дела реза хилларг, шу марш хӀинца а цкъа тӀаьххьара, хӀинца а цкъа тӀаьххьара мукъане а.